Bonjour. Bonjour, soyez les bienvenus. Merci. Vous avez fait bon voyage ? Un très bon voyage, merci. Très bien. Vous savez que vous avez une belle vue ici, c'est magnifique. Ah oui, c'est le plus beau de toute l'Afrique. En fait, vous avez ramené l'argent ? Oui, je l'ai, l'argent. Et les affaires vont bien en Europe ? Ça marche très très bien. Y a pas de souci ? Rassurez-vous, il n'y a pas de problème pour ça. C'est bon. Ben, j'espère qu'on va traiter encore ensemble. J'espère. Faites bon voyage. Merci. Au revoir. Au revoir. Xir d rrbeḥ, akken tura. Ad twaliɣ ass-agi ça va, tafejrit, tkerreḍ? Akken yebɣa Rebbi u xlaṣ. Xir n wussan iɛeddan. Ah, sew sew lqahwa-inek skud teḥma. Ur d-akka teswa ciṭṭaḥ. La ɛerḍeɣ ḥama d lqahwa, sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel. Iban, ala lqahwa akked ddexxan umi tt-terriḍ. Sxelḍ-as ciṭ uyefki, sew-it ad tbeddeḍ fell-as. Cwiṭ-agi n tberkaḍt berka-yi. Ayefki, azrib. Ččiɣ s tura asmi meẓẓiyeɣ. I tsemḥeḍ a weltma taɛzizt, ruḥ ad ffɣeɣ ama d aḍu ama d lqahwa. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ma yella kra i teḥwaǧeḍ neɣ acu, siwel-iyi-d. Ɣur-m ad s-tiniḍ a tmeḥna, neɣ? Ruḥ a gma xdem ccɣel-ik. Ma tɛusseḍ-iyi nekkini, ulac acu ad txedmeḍ. Lhemm n ddunit, rniɣ-ak-d lhemm-iw. Uɣaleḍ diɣ ɣer lehdur-nni. Ihi akka, ǧǧeɛ-aman. Ah, tuggadeḍ. Ah, Ḥanaci. Azul fell-ak, ça va? Ça va. Amek? Azul fell-ak. Amek i telliḍ? Ça va, oui, ça va. Aql-aɣ. Tikwal asqaṭ, tikwal ad tmerẓaḍ, amek nekkni? Ah, kan ad tilim. Awi-d ad tilim kunwi. Ṣaḥit a Naǧi. Akka. Sani ad tedduḍ akka? Ah, ar zdat-agi kan. Ad k-nessiwḍem. Ah, waxaṭer dagi kan iqreb. D'accord. Ruḥ akken, ar ticki. Ila, ncallah. Salut. Ah, hakuza. Acu ak-d-awiɣ a gma? Awi-d yiwet n lqahwa di leɛnaya-k. Yerbeḥ, dqiqa ad k-tt-id-awiɣ. Wi kan lkas n waman, a Rrbeḥ. Allô. Amal, d acu i kem-yuɣen? Ad teddawer ddunit yis-i. Ah, ouais, ça va pas. Arwaḥ ttxil-k a gma, arwaḥ. Tura ad kem-in-awḍeɣ. Dqiqa ad kem-in-awḍeɣ. Yak a Amal. Amal! Amal! Ay ya Rebbi, ḍemɛeɣ ddeɛwessu. Ncallah bixir. Monsieur, vous êtes dans une clinique interdit de fumer. Ah, semmeḥ-iyi a madame di leɛnaya. Wellah ala lehlak-agi n weltma i tt-yesseɛreq akk. Vous êtes bien monsieur Kincho? Anɛam, yella kra i yuɣen weltma? Ur tqelliq ara, tout simplement, le docteur i yebɣan ad k-iẓer, rien de grave, hein. Suivez-moi, s'il vous plaît. Yalla. Entrez. Bonjour, monsieur. Axir a ṭṭbib. Ça va? Semmeḥ-iyi a ṭṭbib, ur k-id-zwareɣ ara ɛla xir. Wellah ar aṭṭan-agi n weltma i yesseɛreq tid ilaqen. Ulac fell-as a monsieur Kincho. Mademoiselle Amel, c'est votre sœur? D weltma, ih. Yella wacu i tt-yuɣen? Ini-yi-d, ma yella kra i tesɛa ini-yi-d, ur tteffer ara fell-i. S ttawil, ur ttqelliq ara iman-ik, i wakken ad nessiweḍ ad nemmeslay lwaḥi. D tidet weltma-k tuḍen, lameɛna mačči d ayen terriḍ di lbal-ik. Acu i tuḍen ihi? Tuḍen la vésicule. Vésicule? Ayen umi neqqar iẓi s teqbaylit. Ad k-yekkes Rebbi aɣbel a ṭṭbib. Nekk nniɣ-as dɣa yella kra n waṭṭan iweɛren. Xas d iẓi, lehlak d lehlak, ur ilaq ara ustehzi. Akka. Tura yewwi-d ad teqqim dagi ɣur-neɣ, ad texdem l'opération en urgence, alamma teḥla akken iwata lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Wellah ar iyi-tekkseḍ-d aɣbel. Voilà acḥal i k-d-tewwi l'opération n weltma-k. Waqila atan nekkes-ak taɛkemt, nerra-yak tayeḍ deg umkan-is. Ala, xaṭi. Ur ttbanen ara yidrimen zdat terwiḥt n umdan. Meɛna semmeḥ-iyi. Maɛlic ur k-ttxelliṣeɣ ara kan ass-agi? Ur d-wwiɣ ara yid-i. Ulac uɣilif a gma. Nekkni nesseḥlaw, ur nessaḍan ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Ad isahel Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di laman. Bonsoir ma fille. Yal ass tameɣra ɣur-m, yak? Bonsoir. I tura kečč daymen ay tesduqquseḍ akka? Tebɣiḍ ad uɣaleɣ diabétique? Non, ccafuɛa-m, ccafuɛa-s. Ccafuɛa-s i tmeɛzuzt-iw. Tu sais, j'aime uniquement jouer avec toi, alors. Mais pas de cette façon, papa. Ɛlic a ccuq-iw. A ṛṛuḥ-iw. Azaf-as n wallen-iw i d-teǧǧa yemma-s i wakken ad ttwaliɣ yis. Ma teẓriḍ kemmi d mmi, kemmi d yelli. Dɣa f ddemma-m i ketbeɣ, i bennuɣ, i wakken yelli ad tidir comme une reine dans son château. Ẓriɣ, kečč i d-yessefran akk annect-agi, wissen d acu theggaḍ daɣen. Ah, ahin i d-ssneɣ-k dayen, fiḥel ma tettezziḍ teṭṭenḍeḍ. Aha, nṭeq! Tneqqeḍ-iyi ma txeddmeḍ akken. Nous avons encore une mission à mener ensemble. Et sa réussite dépend uniquement de toi, ma chérie. Kulci atan gar ifassen-im. Ḥṣiɣ d acu d-rebbaɣ. Ruḥ, ini-d amek. Ilaq-aɣ ad nuɣal ar ccɣel-nni akken i nuɣ tannumi nxeddem-it. Meɛna, tamsalt n ubrid-agi txulef akk tid iɛeddan. Vas-y, parle, mbeɛd ad nẓer, ruḥ. Bɣiɣ ad s-tezziḍ i Kincu. Kincu? Lǧar-nni-nneɣ aqdim? Aywa. Awah. D agujil ḥaca netta yesɛa weltma-s. Eǧǧ-it ad yidir d lhemm-is. Teẓriḍ acu ak-d-iniɣ? Mi d-tufiḍ wayeḍ, mbeɛd ad k-nḥesseɣ. Arǧu ad tfehmeḍ, sakin thedreḍ. Bɣiɣ ad terreḍ am txatemt deg uḍad. Ad kem-iḥemmel alamma yemmut fell-am. d-iqqaren ur skad ara d akessar. Imeɣban xaṭi. Xzu cciṭan, xzu cciṭan. Je te demande pas de l'épouser. Am qqareɣ ameyyez uqbel aneggez. Akka i m-sḥefḍeɣ, non? Wellah ma fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tzemreḍ ad yi-d-tefruḍ timseɛreqt-agi? Tura am-tt-id. Yewweḍ-iyi-d lexbar d akken weltma-s tekcem en urgence à la clinique privée. Tuḍen la vésicule. Ilaq-as ad texdem opération. U dinna cerḍen-as-d ayen din. I netta ur yezmir ara. Netta déjà aɣrum ur t-yeṛwi ara. Tura aɣrum-nsen ar ɣur-neɣ ad t-afem. D lxir ara nexdem deg-s. Acu tenniḍ? Dayen ihi. Imi akka, je suis d'accord. Aywa! Meryuca-inu, ad taɣ yiwen am papa-s. Mačči yiwen am Kinču, ur nesɛi lulu. Ih, ma yehwa-yas diɣ ad yuɣal d amɛellem. Aql-aɣ da, ad t-nɛiwen. Meɛna ma yugi, ad yečč aksum-is, ad yeswi idammen-is. Iɣsan-is ad Waxa Kinču, labas fell-am wara? Ça va. Acu i kem-id-yewwin akka? Acḥal aya ur tbaneḍ? Deg wasmi truḥeḍ ur d-testeqsaḍ, ur d-tezziḍ. Ɛni iɛreq-am-d ubrid? Ur yi-d-yeɛriq ara ubrid. Ad tettuḍ belli dagi i d-kkreɣ, dagi i d-tturebbaɣ. Neɣ alma smektaɣ-k-id. Rnu ruḥeɣ-d ad steqsiɣ ɣef leḥbab cedhaɣ, surtout kečč. Aha, melmi? Alammi d ass-a? Dayen, llah ɣaleb, wellah ar d lecɣal i d iyi-yeṭṭfen. Ur umineɣ. Ur umineɣ kenwi s wigi yeččuren d idrimen, tettmektayem-d imdanen akka ɣ-yecban. Ini-d ayen d ak-yehwan. Cet akk uxeṣṣar-agi, ddexxan, acebbub, ad as-tiniḍ yeqqers-d fell-ak wedrar. Iḥeqqa, Amal, ça va? I kečč umi n-heddreɣ? Ama kečč ma iḍelli texdem l'opération en urgence, weltma ɛni. Tekkes-d la vésicule. Ur yi-d-qqar ara meskint. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ. Ɣef wacu ara m-semḥeɣ? Ulac uɣilif. Akin muqel, ma yella d acu teḥwaǧeḍ, y a aucun problème, aql-i da. Ṣaḥit a Meryem, c'est gentil. Acu tenniḍ ad nruḥ ad nwet un tour? Wellah, ma mennaɣ-d acemma, ur d-yewwit ara wul-iw ar wacemma. Aha, lḥu ad tedduḍ ad tekkseḍ lxiq ɣef yiman-ik. Acu ara s-inin medden? Baba-m. Tuqeɛ-ak-id di lhedra n medden. Yerna ẓran nemyussan si zik. Ma d baba lukan ad yeḥṣu yid-k i lliɣ, d lferḥ ay yefreḥ. Acu kan, llah ɣaleb ula d netta teẓriḍ amek yeččur d lecɣal. Wellah, d nekk i d yelli-s ma ṛwiɣ-t. Aha, di leɛnaya-k, ṛwaḥ ad tedduḍ. Ha mazal-ikem ur tbeddleḍ ara. Ayen tebɣiḍ, ad yeddu neɣ ad yeqqers. Ayya, neɣ. Swaswa kan d lawan n faḍur. Deg-s ad nruḥ ad nefṭer, deg-s ad nemmekti tiqdimin. acu ara nečč? Nekk ḥemmleɣ la salade bien garnie d la paella. I kečč? Ad ččeɣ seksu. D'accord, ad nečč akk seksu. Wexxer, ur xeddem ara akka. D lɛib. Tettwaliḍ llan medden. Oh, ala d kečč i tqiqer tayeḍ medden, medden. Ma teskadeḍ ɣer-sen, ur txeddmeḍ acemma. Yerna nennum nxeddem akka si zik. Zik, mi nella meẓẓiyit. Ad nuɣal s awal-nneɣ, imi tenniḍ zik meẓẓiyit ay tura d imɣaren. Tixer-ik i les arrière-pensées tɛaceḍ ddunit-ik. Tbeddel teswiɛt. S tidet tbeddel teswiɛt. Meɛna llant kra n temsal ur ttbeddilent ara. Ur ttnuzunt, ur rehhnent. D acu-tent? Tigi umi teqqareḍ akka les arrière-pensées. Di leɛnaya-m qɛed iman-im. Irbeḥ a tarwiḥt. Akken nečč fiḥel ad nexẓer. Wali. Ayen d-ilulen gar-aneɣ asmi lliɣ daki ɣer tama-k, xas ruḥeɣ yennerna deg wul-iw. Ur d-ruḥeɣ ara daki pour rien. Ruḥeɣ-d fidra-k. I wakken ad k-d-iniɣ acu yellan deg wul-iw. Lehdur-im nekk ɣur-i cuban targit. Lameɛna semmeḥ-iyi ɣef wayen ara m-d-iniɣ. I kemm tefka-yam ddunit ad tḥemmleḍ u ad targuḍ, nekk tefka-yi kan lmeḥna d uḥebber, dayen. Ẓer, ad ruḥeɣ ad ssardeɣ ifassen-iw simi ara d-yewjed lqut. Ahat simi ara d-zziɣ ad yers lmux-ik. Wa tfetḥeḍ tiwwura. Allô ? Allô ? Oui. Salut, Pa, ça va ? Labas. Devine qui est en ce moment avec moi. Ne me dis pas. C'est bien lui, Pa, c'est Kincho. Aql-aɣ anda akken nemsefham. Ah oui. Ah, akkagi d ṣṣeḥ. D yelli-s n baba-s. D tamɛellemt n temɛelmin. Ne lâche pas. J'arrive dans 10 minutes. D'accord, ad k-ttṛaǧuɣ, ur ttɛeṭṭil ara. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan, xas d ameɣbun yesɛa d acu ara t-yesɛeddi. Lukan ad yernu llebsa, Allah, Allah, ad selbent akk fell-as teqcicin. Meskin, ur yeẓri tigert, d nniya ur tuki ur teṭṭis. Mačči d wayen i ilaq. Ilaq-iyi yiwen iḥercen am nekk. Werɛad tebdiḍ lmakla? D lɛib. La moindre des choses ad kem-rǧuɣ. Tufiḍ-iyi-d wehmeɣ kan amek. Amek alammi d-tnudaḍ fell-i? Tḍeggreḍ lweqt-im, yerna tusiḍ-d ad yi-txellṣeḍ imekli. Nniɣ-ak ḥulfaɣ s tiyita-k, yernu urgaɣ-k leɛca. Wellah ar dagi tesseḍseḍ-iyi. Oh là là, quelle surprise, papa! Ma fille, ça va? Tu vas bien? Ça va. Tu es là? Baba, atan kan tecfiḍ fell-as, lǧar-nni-nneɣ aqdim. Ɛerḍeɣ-t-id ɣer lfurnu. Ah, bien sûr, bien sûr, cfiɣ fell-as. Bonsoir, mon fils. Comment ça va? Ça va, swal fell-ak. Lḥemdullah. Amek tettiliḍ? Amek telliḍ a Kinǧu? Acḥal ayagi ur k-neẓri ara. Amek i k-gan wussan? Aql-aɣ am nekni am medden merra. Yefka-yaɣ Rebbi ansi ara nṣer tameddit-nneɣ berka. Ini-yi, i tfeqcict-nni n Amal, amek tettili? Qila tura meqqret, ha? Tuɣal d tilemẓit, tezweǧ neɣ? Amer zzwaǧ i zzwaǧ, am akken acemma ur yeḍri. Acu yeḍran akka? Susem kan a baba. Amal meskint tehlek, attan di la clinique, tupiri la vésicule. Oh là là, la pauvre. Yernu di la clinique privée, cerḍen-d ayen din iṣurdiyen. Tura, amek txedmeḍ? Txellṣeḍ neɣ werɛad? Wellah, ad k-iniɣ ṣṣeḥ. Ur ixelleṣ ara. Ansi ara d-yawi, aṭas i d as-d-cerḍen, yerna atan yettqellib ur yufi ara. Atan d lɛib fell-ak. Cfu-k-id atan ččḥeɣ fell-ak, ha? Amek tettnadiḍ anda nniḍen ar iberraniyen, nekk lliɣ dagi? Niɣ teẓriḍ? Keččini deg lbidal n mmi-nni ur sɛiɣ ara. U tagi, wellah ma temxalaf nettat d Amal. U yernu, nekk d baba-k, d imeddukal si zman qdim, akken i nečča tagella d lmelḥ. Ddunit a mmi, ulac win i tt-ixedmen weḥd-s. Ass-a i yi-tafeḍ, azekka k-afeɣ. Wi ẓran, keččini, azekka ad taliḍ, nekk ad ṣubbeɣ. U yernu a mmi, iṣurdiyen, a mmi lefḍan, ttruḥen, ttuɣalen-d. Ečč a mmi meskud yeḥma, ečč. Dayen tethennaḍ? Wellah ma ẓriɣ amek ara wen-d-iniɣ. Mais non, ur d-qqar ara akka. Teẓriḍ nekkni, lferḥ-nneɣ, ma tekkseḍ aɣbel. Ha-t-ay. Win ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Ass-agi, imensi-inek ɣur-i. U ma yehwa-yak diɣ, ad tekkeḍ kra n wussan ɣur-neɣ. Sima d-teffeɣ Amal di sbiṭar, wala teqqimeḍ weḥd-k. Acu tenniḍ? Ay a baba, iles-ik ḥaca tament i d-yeṭṭegger. C'est une très bonne idée. Acu tenniḍ a Kinǧu? Bezzaf fell-awen. Aha, di leɛnaya-k. Axxam meqqer ḥaca nekk akked baba. U yerna netta yezga deg uxeddim. Zgiɣ weḥd-i deg uxxam. Baba meqqar ad nemwanas. Mais non, ur d-qqar ara akka. Lxir yella, Allah ibarek. Nekkni, lferḥ-nneɣ, ma telliḍ yid-neɣ. Ad wen-ibarek Rebbi. Ncallah ad wen-ttarraɣ di lxir. Ncallah, ncallah. Allez-y. Bon appétit. Merci. Mreḥba yes-k. Ɛeslama-k. Reyyeḥ, reyyeḥ. Amek, iɛjeb-ik uxxam? Allah ibarek. A kunwi d imawlan n lxir, a tuklalem akteṛ. Ad k-iɛuzz Rebbi a mmi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ḥasun, mreḥba yes-k. Axxam d axxam-ik, ha? Mreḥba yes-k à tout moment. Ha, tu es là. Anda akka tuɣal? Ruḥeɣ ɣer tekwafurt, ça se voit pas. Mais oui, tu es super. Merci. Aslama Kinču. Aslama Meryem. Voilà. Yefreḥ uxxam ass-agi mi d-iruḥ Kinču. Eh ben voilà, on va fêter ça par une bonne bouteille de whisky. Ah, s ttawil kan a papa, balak ur itess ara lwiski. Ah, ṣṣeḥ a Kinču. Wallah, akken ṣṣeḥ a Si Karim. Ça, mais juste par occasion. Bah, tagi, c'est une bonne occasion, hein. Voilà, les verres-agi, ttaddameɣ-ten-id kan i lmend n win ɛzizen fell-i, am keččini. Nekk aẓar. Ben, on va boire à ta santé et à la santé n Amal. Dɣa mi d-tbedreḍ Amal ur ttɛeṭṭilet ara, ah? Ad nruḥ ad tt-id-nẓer di l'hôpital. D'accord. Nekk ad ruḥeɣ ad heggiɣ iman-iw. D'accord, ma chérie. Ur ttsetḥi ara, axxam d axxam-ik. Ilaq sya ad d-tawḍeḍ. Akka, mačči nesɛa cwiya lweqt. Aya dɣa, ad nsew à la santé n Amal akk tdukli-nneɣ n lebda. Ncallah. À la santé. Kinču. Amek tella weltma? Amek teḍra yid-k kečč? Kemm la tettmettateḍ, tettḥebbireḍ fell-i. Ɛqel tura wi d-yeddan yid-i. Sakin i m-d-nniɣ amek yeḍra yid-i. Meryem, Si Karim. Amek telliḍ a tasekkurt? Amek tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ am imuḍanen merra, swal fell-awen. Wellah ar d wigi d-yefka Rebbi ɛawnen-aɣ. Ass-nni kna bedden-d yid-neɣ akken iwata. Bedden-d ɣur-neɣ? Amek? Zid l'opération i txedmeḍ, testqam-d 7 imelyan. Wellah ar ḥeṣlen akk di Si Karim. 7 imelyan? Ay a Si Karim, nezwi-k ɣef ubrid. Wellah ma ẓriɣ acu i k-d-iniɣ, ayen i k-d-nniɣ drus. Semḥeɣ leɛtab-ik. Ad k-yesṭer Rebbi yelli-k akken i yi-tesṭreḍ. Tamezwarut, ur m-laqen ara aṭas n lehdur. Tis snat, iwumi iṣurdiyen, iwumi ssɛaya? Mi ara ḥṣuɣ yella d acu i kem-yuɣen ama d kemmini, ama d gma-m. Yernu, qu'est-ce que c'est que 7 imelyan zdat n terwiḥt n bnadem? Iṣurdiyen, am ilefḍan, ttruḥun ttuɣalen-d. Smeḥt-iyi, 2 minutes ad d-uɣaleɣ. Amek telliḍ a gma? Wellah kul ass ttxemmimeɣ fell-ak. Ttxemmim ara fell-i. Akken yella wass ad t-yekkes umeksa. Yesɛa lḥeqq gma, lhu-d d yiman-im. Ma d netta seg wass-a d asawen ɣur-neɣ ara yettili. Wellah ma ẓriɣ amek am d-rreɣ lxir. Ussan-nniḍen i ɣ-yettraǧun akken. Ḥlu kan. Asmi ara ffɣeɣ, ayen i teḥwaǧeḍ aql-i dagi am weltma. Ṣaḥḥit. Ad ɣ-tsemḥem, d lawan ad nruḥ, ha? Meɛna, atan weṣṣaɣ fell-am, ma d acu teḥwaǧeḍ, xas kkes aɣbel. Ala, ruḥ ad truḥem, ur ttqelliqet ara iman-nwen. Yalla, nɛeddi. Ihi akka, neǧǧa-yam lehna, ha? Ur ttqelliq ara iman-im, ḥlu kan, neɣ? Ṣaḥḥit. Sakin ncallah di berra, neɣ? D'accord. Umbeɛd ad k-ǧǧeɣ. D'accord. Ruḥet di lehna. Tura mi yeɣli, waqil twalam acu t-yuɣen. Kullec iteddu akken nebɣa. Akken nebɣa ma Ṭiṭi. Tura i yebda ṣṣeḥ. Amek ihi a Amal? Ulac acu i kem-iqerḥen? Ala, ṣaḥit. Ttḥadar iman-im yak. Ttḥadar iman-ik kečč. Am ass-agi ncallah ad teffɣeḍ f iḍarren-im s axxam. Ncallah. Akka? Ǧǧiɣ-am lehna. Bye bye. Ǧǧiɣ-kem di talwit. Ttḥadar iman-ik. Amek akken, yeɛjeb-ak imensi? Wellah yelha, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Meɛna bzaf i tdiranjim iman-nwen. Eh non, ulac uɣilif, c'est pas un dérangement. A wagi d lwaǧeb fell-aneɣ. Ẓriɣ, ama d kečč ama d Amal, wellah ma temxalafem akk d tagi. Kkiɣ zzerb a Si Karim. Ulac uɣilif. Semmeḥ-iyi kan, Kim. Allô? Oui. Ah? C'est pas vrai. Amek alarmi? À ce point-là? Ayo. Acu ara k-iniɣ? Ad neɛreḍ ad nexdem lwaǧeb-nneɣ. D'accord, ṣaḥ. Acu akka k-yuɣen deg yiwet n dqiqa ibeddel akk wudem-ik? Yiwen umeddakel-iw i yesɛan un grand problème. Yesɛa weltma-s temmut, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Teǧǧa-yas-d agrud, yesɛa 10 snin deg leɛmer-is. Baba-s iɛawed zzwaǧ. Itmeḥḥen d ayen kan. Tura, iḍleb deg-i, yerra-d ar ɣur-i akken ad t-ɛawneɣ. Tura win yesɛan aproblème ad ak-d-isawel i kečč ad t-tɛiwneḍ. Ruḥ. Umbeɛd amek ad t-tɛiwneḍ tura keččini? Ccreɛ yefka-t i baba-s. Ilaq ad tnadi ad teṭṭef. Amek akka ad tnadiḍ ad teṭṭef? Ilaq ad t-id-naker. Ad t-id-takreḍ? Ya ḥbiba leɛqel a baba. Amek armi txemmeḍ ar takerḍa? Ur d-qqar ara wayagi tettxemmimeḍ a Si Karim. Ad tḥeṣreḍ iman-ik s ifassen-ik. Rǧaw, rǧaw. Ur ssemɣaret ara ddeɛwa, ah! Aqcic meskin, deg mi ad d-yeffeɣ ɣef 3 tmeddit di lakul, ur ikeččem ara alamma yeɣli ṭṭlam. Teskerh-as axxam tmeṭṭut-nni n baba-s. Tura, nekkni, ad neprofiti deg lweqt-nni i wakken ad t-id-nawi s axxam. Ad yesɛeddi 3 eyyam ar xali-s. Comme ça, ad d-nsellek aqcic si lmerta n tmeṭṭut n baba-s. Nekkni ad nexdem lxir, u Ṛebbi sebḥanu ad nawi lajer. Swaswa. Yesḥesb-ak Ṛebbi d lfilm i la txeddmeḍ, neɣ? A kečč ay gren iman-ik di lmeɛmaɛ icban dagi, truḥ deg-sent. Ulamma d lxir i tebɣiḍ ad txedmeḍ, meɛna takerḍa d takerḍa. Afhem, afhem. Meskin 10 snin di leɛmer-is, mazal d litwan-is yerwa lmerta. Ma d ayla ur t-nɛawen ara deg tegnit n ddiq, ula umeyya. I d lxir ara nexdem. Akin cu, d acu d-tenniḍ lukan ad nemɛawen? Malak ad izemreɣ ad xedmeɣ, awi-d ukan. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi ttbinin yergazen. Ẓriɣ, ma lebɣi d nekk ara ixedmen ccɣel-agi. Mi ad twaliḍ, kečč d ilemẓi, xfifeḍ, ad tneggzeḍ da, ad tṣebḥeḍ dihin, keččini ad txedmeḍ kan akka, akka teddez tebrez. U yernu yiwet n lǧiha nniḍen, mačči ad tǧeɛleḍ meḥsub ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i walbeɛḍ nniḍen. Meɛna ccɣel-agi, bɣiɣ ad yeqqim d sserriya, d lbaḍna n way gar-aneɣ. Iqemmacen n medden meqqrit. Amek ara s-inin, sakin? Ad s-inin d tukerḍa tikwal. Tura keččini, xẓer a mmi. D lwaǧeb-nneɣ. Xemmem mliḥ. Xemmem-as mliḥ. Xemmem mliḥ. D agujil. D agujil, yesɛa baba-s am wakken ur t-yesɛi ara. Xemmem mliḥ. D lxir ara txedmeḍ. Acu tenniḍ? Lxir i k-yezwaren a Si Karim. Nekk ma ilaq cak yiwwas ad ṣubiɣ yiwen ugujil, awi-d ukan. Awi-d kan ur d-ssenkaren ara akkagi am lḥal-agi i lliɣ nekkini. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq a Kinču, aɛṭak ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ zemreɣ ad ttekleɣ fell-ak. Ẓriɣ zemreɣ ad ttekleɣ fell-ak. Lxir-ik d ameqqran. Fehmeḍ? Ini-d kan amek ara xedmeɣ. Tura, akka cwiya ad as-siwleɣ. Ad aɣ-d-yefk akk les détails. Amek ara nexdem, syin ad ɣ-badiyen. Tura, d lawan ad truḥem ad testeɛfum ciṭuḥ. Sakin azekka ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ kullec yewjed. Lḥu-n ad ak-d-mleɣ taxxamt anda ara tenseḍ. Bonne nuit. Bonne nuit, ma fille. Bonne nuit, a Si Karim. Ah, bonne nuit, a Kinču. Iḍ ameggaz. Ay k-ufiɣ d nniya! Ziɣ dagi telliḍ, nekk ttnadiɣ fell-ak. Dieu merci, teǧǧa-yaɣ-d ar deffir bxir. Finalement teffeɣ akken d-tenniḍ, ah? Anwa i m-d-yennan tefra tfuk? D allen-iw. Kečč aql-ik ar tama-w, aqcic atan ar baba la t-yessedhay. Ah, tedham akk ala nekk. Nekk ugadeɣ. Ugadeɣ ma yella wi yi-d-iwalan. Ah, ula d keččini ulac wi k-id-iwalan, ah? Anda teẓriḍ? Iban, ma yella wi k-id-iwalan, aql-ik gar rebɛa leḥyuḍ, ur tettenniḍ ara d akka am sselṭan. Nekk ul-iw ay d-yeqqar, mačči d aselk i t-id-selkeɣ uqcic-inna, d takerḍa i t-id-ukreɣ. Ur tt-thenniɣ ara alamma yufa iman-is. A Kinču, yufa iman-is, yufa iman-is yethenna si ssafaga-nni n tmeṭṭut n baba-s, yernu ciṭ akka ad d-yas xali-s ad t-yawi. A Kinču, tixer-ik i ttexmam-agi tiyaḍ ad neffeɣ. Aha, di leɛnaya-k. Ad tekkseḍ ttexmam, ad tekkseḍ tteqlaq-agi akk inek. Lɛerḍ ara ilɛan. Ad nruḥ ad neffeɣ, tbeɛ aql-i ḍaqeɣ, tufiɣ. Ass-agi ad nruḥ s la voiture-agi-inu. Akken yuɣal Kinču, on dirait ce n'est pas lui. Un changement radical. Ɛni yezzi-d baba-s? Je l'espère bien. Wellah ar neččur d iɣeblan a Naǧi. Suref-iyi ḥeqqa ur k-id-steqsaɣ ara. I Amal, amek i tella? Ah, lḥemdullah. Tga l'opération-nni, et c'est bien réussi à 100%. Et Dieu merci pour ses bénédictions. A lxir. Meskint Amal ur tuklal ara, ur teqreḥ ara ula d lqaɛa. Ad teččeḥ fell-i ma ur ɛeddaɣ ara ɣur-s. Suref-iyi kan a Kinču, d lweqt ur sɛiɣ ara. Ah, smaḥ a Naǧib, smaḥ. Lweqt ad tafeḍ iman-ik ad terzeḍ s axxam. Idrimen, amek i xedmen, ad tesɛiḍ? Akka ttwaliɣ. Arju, wagi k-texdeɛ tiṭ-ik, neɣ ad tecḍeḍ deg uxemmem. Xaṭer kenwi s la police, cwiṭ kan akka tcukkeḍ. Ay gma, ẓriɣ, ad cikkeɣ akk medden, a keččini, ma nnan-iyi-d txedmeḍ, ur ttamneɣ ara. Tecfiḍ ɣef Si Karim? Si Karim, Meryem, les anciens voisins-inna, akken akk i d-nekker. Aseggas-agi segmi ruḥen sigi terfan ɣef yiman-nsen. D anwa-ten sin-a wigad? Imi nniɣ-ak d wid i d-yefka Rebbi d lmumnin. Xellṣen l'opération, wwin-iyi zedɣeɣ ɣur-sen armi teffeɣ Amal di la clinique, uɣen-iyi-d takeṛṛust. Lqecc ad twaliḍ. Ad tamneḍ? Imi d keččini ad amneɣ. Xaṭer lecɣal-agi, ḥaca ayen nettwali di les films. Allah anwa-as fukken at lxir. Ihi ad sen-ibarek Rebbi. Imagine, fkin-iyi akk annect-a, yerna Meryem tebɣa-yi nekk. Amer ad teẓreḍ amek tuɣal, ad tḥekkeḍ s tamuɣli. Ay, akka d zzher i tesɛiḍ ay ameddakel. I keččini amek? A wissen. Ziḍ ul-nni yellan d aẓru, mi tt-iwala ifett am tcemmaɛt. Bɣiɣ-tt ameɛna kukraɣ. Nettat d kullec, nekk d ulac. Aya tebɣa-k ay ameslub, tebɣa-k. Atan ma tkukraḍ, lliɣ nekkini. Arju, dinna nekk ad d-tafeḍ zdat-k. Ad twehmeḍ. Ugadeɣ ad kkreɣ, ad afeɣ kullec d tikerkas. Yeɛni, mebla ma sṭuqqteɣ fell-ak awal. D nnuba-k ad d-teḥkuḍ. Amek telliḍ? Ad d-ittban fell-ak ɛeggu. Ad ggaleɣ ma teṭṭseḍ leɛca. Allah ad tt-id-ḍehreḍ ɣef wudem-iw akken. Iḍ kamel mi d ḥaḥal d uqlileḥ. Alerte générale. Acimi? D yiwen i d-icetkan yufa aqcic di tebḥirt-is, dans un sac poubelle. Mi ḍalleɣ fell-as, ur ad aɣ-kufneɣ. Kksen-as tigeẓẓal, ur ugaden Rebbi, ur neẓri d acu-ten. D lɛibad ur llin. D iwaɣezniwen ɛeddan. Ulac akk awal asen-d-yazgen akk wigad. Ah, ya Rebbi, sani nessaweḍ. Aqcic aɛekkam. Isem-is Nabil. Yesɛa 11 snin, yeffeɣ-d si likul ɣef 3, 3 jours akka mi d ass-agi t-nufa. Xas tameṭṭut n baba-s-nni qrib ad tsellem fell-as. Imi ur tesɛi ara dderya ḥala wagi. Muqel-it. Muqel-it kan akken. Ayen akka, yiwet tikkelt tbeddel fell-ak. Iɣaḍ-iyi a Naǧib. Amek i sen-yefka wul-nsen kan tagi? Limer sɛin ulawen ur ttxeddmen ara, ur ttekksen ara tigeẓẓal. Mais je te promets, ur neggan ara alamma neṭṭef-iten. Ma ur d-ssuffɣeɣ ara aqcic-agi deg-sen, ur d-fkin ara. I tsemḥeḍ a Naǧib, nekk wellah ilaq ad ruḥeɣ. Ad tceggeɛ-iyi-d Amal yella d acu ara s-d-aɣeɣ. Awi teɛǧibeḍ ara Kinču. Ruḥ ma yella kra yellan, t'as toujours mon numéro. Ah oui, la. A ticki ad nkemmel awal. Aṣan tikkelt nniḍen ad d-nini. Ih, akka ar tufat. A Kinču. Lukan ad k-iniɣ, Urǧin tersa ɣef nniya u ssɛaya n Si Karim. Yak nniɣ-ak, ad kkseɣ belleɛ. D lɛib ɣur-wen, tezlam ikerri, tḍeggrem akk ayen nniḍen, ma d tigeẓẓal teččamt-tt. Umi tgeẓẓal-agi? Tkellxeḍ fell-i, ha? Tenniḍ-iyi-d awi-d ad tsellkeḍ aqcic deg ufus n tmeṭṭut n baba-s. Gguɛeɣ-k-id tenɣiḍ. Textareḍ tagnit, tfurṣeḍ lḥif-iw. Gguɛeɣ-k-id s ufus-iw. Meɛna d afus-agi i t-id-yenɣan. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Mazal ur d-yulal ara mmi-s n tmeṭṭut ad d-irefden afus-is fell-i. Ad k-ɣebbreɣ d aɣebbar. Tigeẓẓal-agi ɣef wayeg i d-tettmeslayeḍ, ččiɣ deg-sent. Nniya! Berka! Berka ur sriddem ara fell-i ɣef tmeṭṭut! Inu ḥwaǧeɣ. Ḥwaǧeɣ deg wass ad aseɣ. Ad tt-id-tekkseḍ, ad tili d uḍar-im. Tfehmeḍ neɣ ala? Ayen i k-nniɣ ad t-txedmeḍ, sinon! Sinon d acu? Tenwiḍ-as mazal ad qqimeɣ dagi ɣer tama n ula mafia? Xas argu. Berka ɣef lesfik! Berka ɣef lesfik! Ifassen-ik umsen, c'est trop tard! Inker leḥsan! Ur nezmir lxir yerẓa ṭṭar! Tettuḍ, ah? Anwa i d-isellken weltma-k si lmut? Tettuḍ, ah? Ma tettuḍ ad k-id-smektiɣ! Anwa i k-isellken kra? Idrimen-ik ad k-ten-id-awiɣ. Tura ad k-ten-id-awiɣ. Je m'en fous n yidrimen! Tfehmeḍ neɣ ala? Ẓriɣ! Ẓriɣ! Ad tedduḍ yid-i, ad tkemmleḍ ccɣel-ik, sinon weltma-k ad tt-zzuɣ, ad tt-swiɣ, ad s-rreɣ lmelḥ, u ad tt-ḍeggreɣ i wuccanen. Keččini ad k-id-seggrin d dessert. Tfehmeḍ neɣ? Ɣur-k weltma. Ad yi-d-yini ddiɣ di tegnawt tebdar-d isem-is, ad qelbeɣ fell-ak ddunit, ad d-tegriḍ gar rebɛa leḥyuḍ. Ugadeɣ! D kečč ara d-yegrin gar rebɛa leḥyuḍ. Tfehmeḍ neɣ ala? Sɛiɣ kra n la preuve? Neɣ d awal kan? Nutni ttamnen s le concret, mačči s l'abstrait. Bɣiɣ ad teẓreḍ le concret. Buqel! Waxxa! Waxxa i wayen ur tezmireḍ ara! Ṭixer ur leɛɛeb ara gar les grands, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Ad tettwaɛefseḍ. Ṭixer ur leɛɛeb ara s tmes, ad k-tṣaḥ. Ẓriɣ azekka. Azekka ḥwaǧeɣ ad iyi-d-tawiḍ yiwet n tlemẓit. Sinon, d tigeẓẓal n weltma-k ara d-qelɛeɣ. Dayen a baba, dayen! Eh oui, bien sûr. Ccetca, ccetca! Walakin d beau gosse, Allah ibarek. Fehmeḍ? Azekka, ḥwaǧeɣ ad truḥeḍ. Ad iyi-d-tawiḍ yiwet n tlemẓit. Keččini, tzemreḍ ad tt-id-tẓureḍ akk, mais pour l'instant ḥwaǧeɣ yiwet kan. Tfehmeḍ neɣ ala? Ad nkemmel tissit-nneɣ deg wass. Lexbarat i d-awin ineggura. Akin čču. Kkes akkin afus-im. Kkes akkin afus-nni yeččuren d idammen, ur yettmas ara yes. Tfuḥeḍ. Semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ d annect-agi i ixeddem baba. Tennumeḍ lekdeb. Amek i ṭṭfeɣ tidet deg imi-m? Tidet tura i tt-id-yefḍeḥ papa. D ṣṣeḥ, qal-i usan ad kellxeɣ fell-ak. Bdiɣ ttkellixeɣ-ak. Meɛna yuɣal-iyi d ṣṣeḥ, ḥemmleɣ-k. Aha, meskin. Amer i tḥemmleḍ, tili ad d-tiniḍ ad tt-nbeddel ar lewqama. Tura aqcic yemmut, iwacu ndama? Amen-iyi akken ččar k-ḥemmleɣ. Xas sɛiɣ annect-a teǧǧeɣ fell-ak. Susem! Cct! Meskin! Ad d-hedrent akk teḥdayin ɣef leḥmala ḥaca-kem. Amer tesɛiḍ leḥmala deg wul-im, ur tneqqeḍ ara aqcic i tesɛa tmeṭṭut am kemm. Theddrem ɣef ssɛaya, Wagi d leḥram fi leḥram. Teččamt, telsamt, tzuxxem yes gar medden, Ṛebbi yeḥḍer. Akin čču. Ɛass iman-ik d weltma-k. Baba d nekk i t-yessnen. Ma yeggal ifaɛel. Nekk i yellan d yelli-s ur yettqal ara. Sakin afus. Acu-tt nnehta-agi? Ur tekkar ad iḥellu. Ikcem-iyi weɣbel ɣef gma. Ur d-yesteqsa ara fell-i acḥal ayagi. Ur ttqelliq ara iman-im. Ẓriɣ ur kem-id-nerri ara akkagi armi nḥuss wussan dewwḍen. Cwiṭ kan akkagi ma yesneɣna-kem, ad iruḥ akk wayen i nexdem. Amek ad s-nini gma-m asmi ara d-yas? Oh, normal. Ur ttqelliq ara iman-im. Ncallah ḥaca lxir ara t-in-yeṭṭfen. Ncallah. Ruḥ tura kan anda i teggareḍ iman-ik. As-as-d awal nekkini taqcict. Awah. Mademoiselle. Oui. معليش ad kem-ẓreɣ pour 2 minutes? Oui. Alors, je m'appelle Kincho. Enchantée. Et vous, vous vous appelez comment? Nawal. Comme نجيني شوية ذاكي. نروح نبوجي quelque part? Ilaq ad kecmeɣ s axxam. Ah, s'il vous plaît. Juste un quart d'heure, s'il vous plaît. D'accord. Wellah ferḥeɣ aṭas imi tqebleḍ teddiḍ yid-i. Xaṭer aql-i dagi juste pour un court séjour. Anda tzedɣeḍ ɛni? Di Fransa. Tura akka aql-i en vacances. Yelha. Alors, étudiante en quoi et en quelle année? Je suis en deuxième année sciences politiques. I keččini? Ah, que les études, ça fait longtemps i kfiɣ. Aql-i je travaille dans l'import-export. C'est bien. Wellah, d tikkelt tamezwarut i ḍewreɣ akka zdat l'université. Aseggas-agi dayen yewwet-d wul-iw. Nniɣ-as comme tella axeddim yella, je suis stable. Nniɣ-as mi ara d-afeɣ akka yelli-s n tmurt-iw, teɣra yerna tecbeḥ am kemmini, ad xedmeɣ axxam. I kemmini, d acu i tettxemmimeḍ? Ḥaǧa iban, ma fukeɣ leqraya-inu, meɛna ma ufiɣ argaz iqerben iman-is, yezmer iman-is, acu rnuɣ? Amer ad kem-ɛerḍeɣ ad nruḥ s axxam. Ad dduɣ en tant que qui? En tant que une copine. Xas akka d Leqbayel i nella, meɛna comme nekkni aṭas i nɛac i Fransa, les arrière-pensées-agi ur nesɛi ara ssarut, ur nesɛi ara akk deg uxxam akk. Meɛna setḥaɣ aql-i wwiɣ-d ifassen-iw d ilmawen. Maɛlic, tedduḍ s lqedd-im déjà berka, ad ferḥen yis-m. Ih, iyya ad nruḥ. Ad nruḥ ad nɛeddi. Ad nɛeddi. C'est pas possible. Deg ṣṣbeḥ i iruḥ, deg ṣṣbeḥ i iruḥ. Acu tetqellqeḍ tura a Dya? Tesqellqeḍ-iyi ula d nekk. Ad tqellqeɣ, ad kent-uqellqeɣ. Lmisyu am tagi yeqqim yer lmisyu. Et voilà, Nawal, aql-aɣ nelḥeq-d s axxam. Ziɣ cafu. Aya, kečč. Ula d réseau ulac. Kinču. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen. Allez, ma fille. Ça va ? Bien, et vous ? Ça va. Qqim. Merci. A Kinču, anta tamelḥant-agi i d-tewwiḍ? Nawal, ma copine. Alors, Nawal, je te présente mon père et ma petite sœur Marie. Ravie de faire votre connaissance. Merci. I ifeǧǧeǧ wexxam ass-agi. A yelli, ruḥ leɛnaya-m, awi-yaɣ-d acu ara nsew. Yerbeḥ. Ini-yi-d a mmi, anda tufiḍ tasekkurt am tagi? Yerna acuɣer almi d ass-agi i tt-id-tewwiḍ? Ala, ur tt-ffireɣ ara. Alammi d ass-agi kan i tekteb. Ḥitt. Merci. Rien. Ini-yi, ma nruḥ ad k-tt-id-nexḍeb. Rju tura s leɛqel, ad tḥeccmeḍ taqcict. Tura mi nemsefham nekk yid-s, sakin ad nẓer melmi i ilaq. Non, acimi ad neḥcem? Attan deg lbida, deg Allah ibarek. Yernu bɣiɣ ad tt-id-nawi s axxam uqbel ad mmteɣ. Cafu, mazal lbaraka. Ṣaḥit a yelli. Nawal, ini-d acu txedmeḍ? Aql-i en deuxième année sciences politiques. Kemmini? Nekkini, je fais commerce international. Bientôt, je termine, inchallah. Inchallah. Nawal, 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 acu i kem-yuɣen? Si leɛqel-iw ur ẓriɣ acu yuɣen. Acu txedmeḍ? Et pour ça, tu auras un grand prix, mon ami. Hegga lqecc-nni ad s-tawiḍ i Amal. Aya wi, lawan ad truḥ. D'accord. Amal. Ɛeslama, a mmi tura ansi d-yecreq, a mmi tura d-mmektaɣ tesɛiḍ weltma-k. Ihi tura sellmeɣ fell-am, ass akken ad nehder. Dayen semmeḥ-iyi a weltma taɛzizt. Wellah a weltma taɛzizt, ad axeddam deg yiḍ deg wass. Ɛla ǧal-i, ken ur nettafeḍ ara axxam d asemmaḍ. Aya semmeḥ-iyi a gma, nekk ṛwiɣ ṛṛay-iw dagi, kečč terwiḍ lḥif fell-i. Ah, ẓriɣ ma kem-id-afeɣ akkagi teḥliḍ, tettuɣ akk leɛtab-iw. Meryem, cedhaɣ-kem a weltma, amek telliḍ? Swal fell-am. Ula d nekk cedhaɣ udem-im a taɛzizt. Ça va, aql-ikem teḥliḍ xir n zik. Yis-wen, ma nniɣ-awen txedmem-iyi lxir, ameɛna dayen yekfa uqelleq. Azekka neɣ slazekka ad ffɣeɣ. Ur m-d-iniɣ ṣṣeḥ ara melmi ad ffɣeɣ, kunwi, gma. Ɣef wayagi wwiɣ-am-d lqecc ara telseḍ ma teffɣeḍ. Wamma anda i d-teqqareḍ xaṭi, neɣ nekk ur nettemsefham ara. U yerna nniɣ-as i baba-m, in-as i Meryem ur tettqelliq ara iman-is. Ani iɛedda-d Si Karim iḍelli? Ma nniɣ-awen ixeddem lxir yessusem. Iruḥ-d, yewwi-yi-d akk les médecins ar dagi, sɛeddan-iyi-d. Ur yi-ǧǧan ara yakk tigeẓẓal-iw, aqerruy-iw, tasa-w. Nnan-iyi-d tzemreḍ ad tɛiceḍ lqern. Ad s-ibarek Ṛebbi. Amin. Imdanen am netta, qlilit. Ad tsemḥeḍ a Amal, nekkni ilaq ad nekker ad nruḥ. Rnu tecṭeḥ yid-i, tura i d-wwḍeɣ. D ayen kan i d lweqt. Yak ulac acu teḥwaǧeḍ? Ala, ulac. Dayen, kksen-am wurfan? Ula d kečč tettamneḍ rrfiɛ. Ttḥadar iman-im a Amal. Akka, bye bye. Nǧa-yam lehna. Akka, bye bye. Bye bye. Bonjour docteur. Merḥba. Amek ara nxemmem l'injection fin ar docteur, malade-nni? Je prépare D'accord. Awah, baba-m inna. Allô? Allô? Ha, nekk i d-yewwet s terṣaṣt, ad yeqfel. Acu k-d-yenna ɛni? Ad k-yeqqar ad yi-d-tawiḍ aqcic. Anda ara s-d-awiɣ nekkini aqcic? En plus, c'est une urgence. Ad nɣ lɛebd, ad k-yeqqar c'est une urgence. Meɛna yenna-yi-d le manège. Yebɣa ad k-d-yini ad s-d-tawiḍ aqcic si le manège. Ad s-d-fruɣ la dernière mission-agi, nekkni yid-wen, ad tt-nefru akken ilaq. Akken čuman, ttḥadar iman-ik, llan les parents-nsen. Merci. Meɛna akken tebɣuḍ txedmeḍ, ul-iw ur d-ittiḥnin ara ɣur-m. Tayri-nni, akken kan i tebda tettlal-d, tqecmeḍ-tt a Meryem. D acu k-id-yecqan keččini? Ruḥ lekwaɣeḍ n tkeṛṛust, usiɣ-d ad ken-xebbreɣ. Acu llan akk lekwaɣeḍ-agi? La carte grise, la lpirmi, akk lekwaɣeḍ ur neṣliḥ ara. Tesɛiḍ lekwaɣeḍ akked-k? Tella. Kuni mi di lmanège. Yewjed udosi-nni? Ah, yewjed. Semmeḥ-iyi kan. Ulac aɣilif. Isem-is uqcic-agi? Juba. Juba Ɛebdeslam. Juba Ɛebdeslam. Acḥal n ssna di leɛmer-is? 12 n sna. Akken kan i as-nexdem l'anniversaire. Maɛlic a madame, maɛlic. Sawi, courage kan. Ur tesɛim ara la photo-is akka dagi? Tesɛim la photo-is? Efk-iyi-tt kan justement. Meskin. Voilà. Iruḥ kan akkagi. Maɛlic, courage a madame. Xir ur neqqim ara dinna. S leɛqel. Ad nẓer ara akka teffeɣ. Bon, atan ketbeɣ akk les informations iwulmen. Kunwi ad terǧum dagi la salle d'attente. Sima wen-d-nsiwel. Uǧeɣ tameddit-agi, à 1 heure du matin, ad d-tsalim. Deg yiḍ-agi sɛiɣ la mission. Uxxam-agi, ɛni mazal newweḍ ɣur-s? Ibɛid ara, tamerza-tagi. Wali-d. Ihi, d izem, Allah ibarek kan. Efk-ak tqeɛdeḍ. Qeɛd-it-id. Ah, telluẓeḍ? Ah, xaṭi, nečča-d. Ad k-d-awiɣ lḥaǧa ad teččeḍ? Ah, ṣaḥit, nečča-d. D acu i teččiḍ? Nečča-d ayaziḍ, les frites. Bṣeḥtkom. Ṣaḥit. Acḥal aya ttraǧuɣ message-agi Kinču. Allô, Kinču, anda telliḍ? Yak ça va? Oui, ça va, ça va. Ok. Acu yellan? Ukreɣ-d ass-agi aqcic di lmanaj. Anda yella? Ttnadin fell-as. Atan deg uxxam n Si Karim. Aya Naǧib ɣiwel. Ɣef 1 n ṣṣbeḥ i qesden ad t-nɣen. Allô chef, c'est l'officier Naǧib. Ɣiwel ceggɛet renfort s axxam n Si Karim. Abrid Ɛebban Remḍan, villa numéro 4. Atan uqcic-nni ɣef i nettnadi dinna. Ɣef 1 n ṣṣbeḥ i qesden ad t-nɣen. Timlilit ar din. Aya Naǧib, semmeḥ-iyi. Kker, kker, mačči d lawan imeṭṭi, deg ubrid i d-teḥkuḍ amek i tessawḍeḍ akk ar tigi. Acu? Qu'est-ce qui s'est passé ? Chef, on a sauvé l'enfant, on a arrêté deux personnes, mais on a perdu leur chef. Kinču. Amal, amek, ça va? Semmeḥ-iyi a Kinču, nekk i d ssebba. Lukan xir mmuteɣ di l'opération wala d-ggriɣ di leḥbus. Sker i teɣriḍ akk tura tuɣaleḍ d amḥersi. Ala, mačči d kemm i d ssebba. Mačči d kemm, mačči d nekk. Ssebba d Si Karim. Nekkni nruḥ-as s nniya, netta iruḥ-aɣ-d s teḥraymit. Meɛna ixdem ad t-ixelleṣ. Ini-k ur tqelliq ara fell-i. Ini-yi-d Naǧib, ur ttɛeṭṭileḍ ara di lḥebs. Ini-k imi tṣubiḍ aqcic-nni amecṭuḥ, ur tettɣimiḍ ara aṭas. Yak akka Naǧib? D tidet a Amal, d tidet. Acimi nerwa lḥif akkagi? Ur nednib ur neɛṣi. Ala lxir i nexdem. Sker i k-ǧǧeɣ weḥd-k ass-agi, i teǧǧeḍ weḥd-k, Kinču. Anda d-yenna ad kem-ǧǧeɣ weḥd-m? Weṣṣaɣ fell-am Naǧib, ad kem-yawi ad tiliḍ gar twacult-is. Kinču. D lawan. Wekkel-as Rebbi Si Karim. Wekkel-as Rebbi Si Karim. Rnu ruḥeɣ-d ad steqsiɣ ɣef leḥbab cedhaɣ, surtout kečč. Bonsoir mon fils. Comment ça va ? Ça va, swal fell-ak. Lḥemdullah. Amek tettiliḍ? Keččini, azekka ad taliḍ, nekk ad ṣubbeɣ. Argaz iqerben iman-is, yezmer iman-is, acu ɛni? Lukan i k-iniɣ, ur ǧǧin tarseft-nni ur sɛin Si Karim. Awimt-ten ad d-ittwali amek a teḍru d lɣaci. Awimt-ten ad d-iṭṭilli melmi ara tbeddel tikli. Awimt-ten ad d-ittwali amek a teḍru d lɣaci. Awi ruḥen ad d-ittmaqal anwa ara rren d aselway. Awi ruḥen ad d-ittmaqal anwa ara rren d aselway.